Feliz mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djabièrna 27 di februari. Pa nos un placer di ta kinan hunto cu boso pa nos presenta bo otro edicion di Nos Mainta y nos ta brinda hunto cu bo den nomber di Smith and Dollars Coffee pa bo ta presente den otro edicion cu nos tin pa bo completamente diferente manera cu bo gusta ora nos haci esaki. Awe nos tin banda live, nos bay ser conoci cu Dreamland, un banda su base ta Paradera. Pero nan tin integrante di Mabon, nan tin integrante di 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 Madiki, nan tin integrante di Santa Cruz. Tur caminda. Tur caminda nan ta. All over the place nan ta. Pero awe nos ta gradici nan cu nan ta in the house cu nos aki rato boso nan ta tende con nan ta alegra spice up nos mainta shona. Feliz mainta na abo na tur esnan cu a lanta awe. Ba bisa Papa Dios danki, ba lubida bis'é un rato danki pasobra abo a lanta awe. Esei ke men ku Papa Dios tin konan grandi pa bo ainda. Bo tin ku kumpli ku konan grandi den bida akinana. I manera Ivan a menshoná, na tur esnan tambe ku a lanta awe i ta di kumpleaños, pabien hopi bendishon, hopi bida, salud den e siklo nobo di bo bida. I manera semper Ivan, awe nos tin un show entertainment manera nos ta hasi kasi tur djobièrna i tambe nos invitadonan speshal. Exactamente. E banda awe ta 100%, 100% lokal. Y nan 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 genero ta reggae. Sin mucho mas, nos ta cla pa Dreamland cu We Rise! Yes I, this is Dreamland Band one more time live and direct. Like the Lion of Judah, King of Kings, Lord of Lords. Beginning and the end, Alpha and Omega. Christ in his kingly character. Light of the world, earth rightful ruler. Karamawi, Karamawi. Jah! Rastafari. Wow, aplauso. We Rise, Dreamland di Aruba, nan ta di Aruba, nan tin un videoclip nobo, mas aki rato den e programa nos lo bai conversa cu nan y por conta un tiki di nan produccion tambe cu nan a sali graba den ceronan aki na Aruba. Masha great mes pa mira e produccion aki, nos ta bai comparti e produccion aki tambe hunto cu nan. Well, tur esnan cu ta sigui nos tambe riba e plataforma social, ma cabe pone un video, bo ta scucha parti tambe un pida asina aki di locual cu ta nan presentacion awe den nos mainta. Nos ta gradici na by the way, ta zona fantastico! Que amanecer! Dushi, ho? Thanks God it's Friday, Jonathan. Asina aki nos ta habri e djobierna tambe. Exactamente. Prome cu tur cos, laga nos ban wak un rato kico e tempo ta duna nos awe y e fin di siman aki. Y nos ta bek djis aki rato cu mucho mas. Esaki ta Nos Mainta. Pronóstiko di tempu ta keda un fenómeno impredesibel i por kambia entre produkshon i presentashon di e segmento aki. Salida di solo tabata awe meinta seis ora i 57 i esaki t'e datonan registrá bálido pa nos tempu lokal pa awe djabièrna, 27 di febrüari. Pronóstiko di nos tempu lokal pa awe djabièrna ta indiká ku nos tin un fin di siman kuminsando awe ku aviso pa bientu duru i esaki lo sigui bálido pa djasabra i diadomingo. Te n'e momento aki nos no tin indikashon ku nos ta spera yobida. Awe djabièrna i mayan djasabra lo tin bastante nubia den nos region riba diferente nivel i djadomingo lo ta un dia ku mas solo skèrpi henter dia. Nos lo mustra tur e sifranan riba bo pantaya aki 12 seconde. The Specialist, situa den Cayena Mall ta presenta Pronostico di Tempo. Awo e informacion mas detaya pa awe djabièrnè. Awe e prome oranan di mainta nos region ta mas nublá, ta hasi ku solo ta parsialmente i por tin momento ku solo lo keda kompletamente tapá. Despues di mèrdia ta mustra ku solo lo keda mustra manera niblá pa motibu di e masa di nubia riba nivelnan mas halto di nos atmósfera. Nos por bisa ku generalmente pa un averahe di 89% di nos isla ta nublá di ora solo sali te ora solo baha awe tardi. Temperatura ta varia entre 25 grado Celsius na salida di solo te na un máximo di 30 grado Celsius te lat den oranan di atardi. Esaki debí na e kantidat di nubianan den nos region ku ta yuda blòkia e rayonan kayente di solo un poko. Tin aviso pa bientu duru ku forsa entre 37 pa 54 kilometer pa ora suplando for di direkshon normal. E stof di Sahara den nos region tin un konsentrashon leve pero por ta molèster pa algun hende i ta limitá e visibilidat riba distansia un poko. No tin indikashon pa yobida. Awe e chèns ta na 8% promé ku mèrdia. Si yobe lo ta un yobida parsial i solamente na sierto área di nos isla. For de rèst nada partikular durante dia di awe. Preparando asina pa drenta den oranan di anochi despues ku solo baha. Solo ta baha awe tardi 6 ora y 49 y esaki ta informacion te na e momento aki di nos tempo local y ta balido te mei anochi. Despues cu nochi cera no tin nada particular cu solamente biento cu lo keda pa averahe duro. Stòf di Sahara ta presente. Shelo ta keda parsialmente nublá pa basta nublá i no ta spera yobida promé ku meianochi. I esaki ta un bon momento pa nos wak kiko te n'e momento aki ta e pronóstiko di tempu pa djasabra, 28 den dia i anochi, i diadumingo. Nos ta bòlter blachi di kalènder pa un luna nobo, promé di mart, luna kultural, himno i bandera. Ku informashon di tempu bálido pa awe djabièrnè i e fin di siman aki, nos ta deseá bo tur kos bon. Kuida bo kurpa ku sano huisio. Te djaluna dos di mart pa e próksimo aktualisashon di nos tempu lokal. Felis i bon fin di siman! Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bek! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Bon trabou. E nos ta bek den nos mainta danki pa ta hunto ku nos. Nos ta hopi kontento ku abo tambe riba djabièrnè kinan bendishoná bo ta kompañá nos. Sa ku abo ta bendishoná pasobra lanta awe esei ta un bendishon grandi. I na tur esnan manera nos a menshoná un rato pasá ta kumpliendo aña selebr'é en grande duna danki pa un otro kapítulo, siklo nobo den bo bida. Huntu ku nos, nos tin invitada speshal, Jurenska ta huntu ku nos. Nos tin kombersá kunel pasobra resientemente Jurenska ta riba páginanan sosial, bo ta wak hopi kaminda ta papia di su situashon di salud, pero tambe ke ta buska ayudo den komunidat mes, mirando ku su situashon no ta pone ku e por haya ayudo te ainda, e no ta hayando tampoko ayudo di AZV. Awe Jurenska ta konta nos kon nos por yud'ele i kiko tur e ta bin ta pasando dor di dje. Jurenska, danki pa kompañá Felis Mainta. Bon dia, Xiomara. Kontami un poko di di bo mes. Kiko ta lokual ku bo ta bibando na e momentonan aki ku bo salud? Ok, fe 2004 mi a haya epilepsia pa prome biaha. Nan no tabata sa presis kiko e ta, nan tabata bisa ku ta di spanto, kesina, etcetera. Despues mi a bai Colombia, a dikta ku ta epilepsia mes e ta. Despues na binti dieskuater mi a mi tabata den outo na Hulanda, so mi ta biba Hulanda, mi a haya un stroke ku mi a pèrdè mi banda links. Tampoko nan no tabata sigur si ta stroke, pasobra pa nan e tabata mane. Algo ku no ta stroke, pasobra nan ke mi bo no por pèrdè bo banda links. Despues di tur e tèstnan etcetera a resultá ku ta stroke. Mi ta bou tratamentu di esei. Mi ta mi tin un pila ku mi tin ku bebe pa henter mi bida ku ta clopidogrel. Anto resientemente mi ta bai hasi un luna awor ku majawon kuminsá bira malu mani mi a haya un dolé lomba mi a bai wc pasobra mi mester a bai wc pero pa ora mi ke bai bèk den kamba mi no por a kana move nada. Mi kasá a yuda mi. El a kuminsá bira mas erg, dus mi kara ta bai di banda, mi boka. Ora el a yama ambulans, ambulans a bin, nan a kohe mi prishon, prishon tabata haltu. E tabata keda duna eror despues di un ratu, nan a bisa mi no, nos tin ku hiba bo paso e ta mustra ta un stroke. Bèrdat mi a bai, mi no por a ni sinta, mi ta kai na mi banda links. Mi a keda interná, despues mi a sali. Despues nan a bisa mi ku mi ta bai tin un sita ku neuroloog dia 27 di febrüari. Loke promé ku e sita mi a bolbe bira malu, ku e mesun klaktenan atrobe bai. Nan a bisa mi ku nan pa nan e ta un neurologische functioneel stoornis, pero nan no ta sigur dor ku e MRI no ta logra. Dus mi tin mane claustrofobia, mi tin hopi miedu di MRI. Anto e rei mi a puntra e dòkter si e neurolog di Barranquilla ku ta na Aruba, mi a puntr'el si e por yuda mi pa bai Colombia. El a bisa mi si, e ta bai yuda mi pa mi por bai Colombia, pero e ta pone e papel den dos pa tres siman. Dia dos awor ta asina tur luna i ainda mi ta kinanan. So e mi mester a kuminsá buska yudansa riba mi mes, post, traha flyer pa wak kon, mane ken lo bai yuda mi keseinan. Pero bo papelnan a bai a yega ACV of Sí, nan a yega ACV. Mi suegra yama ACV. Nan a bis'é ku e persona ku tin mi file lo yam'é bèk. El a yam'é bèk, el a bis'é pa mi hiba mi pasportnan di mi ku mi kasá ku ta bai kompañá mi. Mi a hib'é. El a mi suegra a bolbe yam'é pasobra mi kasá ta traha, dus trabou mester ta na altura. Di manera si e tin dia, si e tin vakansi, si e por bai pasobra no tin otro hende ku lo por bai ku mi. Anto e meneer a bisa e no por bisa nada ainda tanten ku e proseso no kaba. So awoki mi ta gewoon wardando ainda. In the meanwhile bo ta sintiendo bo malo konstantemente? Si, often. Dus mane ayer anochi mes mi tabata tin dolor di kabes. Loke ora mi kasa sende lus mi kara ta di banda mi boka. Mi tin hasta e wowo links aki ku ta hopi fasioso. Si bo wak mi kara bon bo ta wak e banda aki ta mas otro ke esaki. Awor pa lokual ku ta trata bo a bo bai biba na Hulanda bin bek aki Si, mi a bin vakansi djes tres di januari na 2005. Mi a haya un stroke dia 14, so mi a keda. Mi no por biaha. No. Awor pa lokual ku ta trata bo situashon ku bo a bin ta konfrontá esaki for bo a bisa kaba Ta bai ta neto luna. Bo tin hopi rato kaba ku nele. Kada rato ku bo bira malu bo bai bin. Bo no ta notifiká bisa asv e koki ta urgente pasobra mi ta birando malu konstant. Si, mi suegra ta yama mi mes a manda e persona ku tin mi file dos tres email e no a kontestá mi. Mi mes a yam'é un dia mi a pidié pa yama mi bèk el a yama mi suegra. Anto mi suegra bisa mi ku e no tin any updates pa mi. Pero dikon nan ta tarda? Nan a duna boso un splikashon dikon e ta tumando asina hopi tempu? No, nan no a duna nos un splikashon. Mane e ta algu mane nan tene hopi korto. Pasobra mi suegra ta puntra mane tin un fecha? No, e proseso tin ku kana ainda. I mi ta I nan ta bisa bo tampoko dentro di kuantu e proseso aki lo keda kla? No, nada. Nada di esei. Pero ta notifiká nan si ku bo situashon konstantemente? Si, mane despues ku e neurolog a manda e file, pasobra el a manda e dia 2 di febrüari, el a pone pa dentro di 2 òf 3 siman máksimo pa mi bai Colombia. E 2, 3 siman ya pasa, ta bira un luna. Su advis ta ta esei? El a pone sput, si. I nan no a trata e sput. Bo file tin sput riba dje. Awor kiko pueblo di Aruba por yuda bo, Joranska? Pasobra kisas hopi hende ta wak ora ki ta bisa, ok, kon nos por yuda bo? Pasobra e baimentu di Colombia, kiko tur bo ta bai hasi anan? Manera mi a komprondé ku ora mi bai, nan ta bai hasi e tèst na manera ku a wòrdu hasi ki nan sanger, echo di mi garganta, keseinan. Anto e MRI, pasobra einan nan tin MRI mas grandi ku kinanan. Anto, ya, pa wak kiko, pa saka afó kiko ta e motibu ku mi ta pèrdè mi banda links. I ora mi pèrdè, mi lenga ta bira pisá, dus ya mane di mi mes mi no por hasi nada. Mane e ta bai mane mi man, mi pia, mi kara, mi boka. Mi ta graba vários video si, pone riba vrag, mane riba Vraag en Aanbod tambe i riba mi Facebook page. Mi ta share mi GoFund. Ya, tin par di hende ta duna mal komentario riba vraag en aanbod, ma ni si ACV, mi a kontak ACV. P'esei awe bo ta kina pa splika ku bo ta wardando riba AZV, pero den e wardamentu kina ya pasa un luna, e spoed a bai riba e karta di e spesialista, pero bo no ta hayando ayudo. I no ta pa nos bai papia malu di un hende ku ta yudando Jurenska, no esei no ta e idea shona. E idea ta ku Jurenska mester bai as soon as possible. Mientras e ta wardando riba AZV e ta birando malu mas i mas frekuente. I esaki ta pone ku Jurenska su salú ta wòrdu kita na peliger si wak bon kiko tur ta e atakenan, e seizures-nan ku e ta hayando ku no ta normal shona. I mientras e ta wardando su situashon ta empeorando. Ta p'esei e ta pidiendo pueblo di Aruba pa yud'ele. No komprende nos malu, nos no ta ataká yu hende, nos ta komprende tur kos den su proseso i su forma di kana. Pero e ta urgente. Anto esei ta lokual Jurenska bin hasi awe pa puntra e pueblo di Aruba pa yud'ele. Kon nan por yuda bo, Jurenska? Ya, mani mi a pone, mani mi a haya par hende tambe ku a yuda mi, mani un mucha muhé mi ta komprende tin diesocho aña el a ofresé mi el a pela mi tres yunan. Mi a aprecia esei masha hopi. Un otro señora a manda mane comestibel pa mi yuna. E ke men, bo sa dushi mi no por duna bo hopi, pero mi a trese un cahita pa bo yuna. Mi a aprecia esei tambe. Mi a mi a pone nos cuenta di banco di mi pareha riba Facebook y mi a pone mane number tambe den vraag en bod pasobra hopi hende ta puntra mi mi number di telefon. Pero ya tin ora bo ta duna bo number y nan ta yama bo papia cu e kens mane Bai busca understand, bai traha, anto e con a mi no mester awoki paso toevallig mi a contact e minister pa understand, pero ainda mi ta wardando pa nan tambe yama mi, so. Ya, pero awor aki nos no ta bai pa e hecho si bo ta traha laga, ta bai pa e hecho di bo salud, cu bo ta un ciudadano, bo ta di Aruba y bo ta pertenece na e parti di e seguro general azv y bo tin derecho riba esaki. E cos ta shownan cu ta tardando i e ta hayando e seizures nan atacanan tras di otro. Esaki shonnan despues di tempo bo ta wak un hende su condicion ta bay atras, su curpa no ta bay wante mas. Anto pesey e ta pidi si bo kier donate un florin mes, Jurenska ta keda contento. Pero awor aki no mester di huzgamento, pasobra ora baca hoga y un hende mester pa abo bin bisa ta pica mi por a yude, dicon a yude. Awor ki e ta pidiendo ayudo di cada un di nos. Loke bo tin. E ta ni bisa bo tantu suma. Obliga yu hende nada. Tur loke ku bo por duna, wak e ta apresiá tur hende ku a bin ta yud'el ku kisas otro tipo di yudansa i bo ta apresiá esaki Jorelza. Sí, mi ta apresiá. Pero loke bo kier awor bo kier pa pueblo yuda bo sera plaka abo ku bo kasá por bai Colombia ku bo por paga pa e tèstnan aki pasobra tanten ku azv no ta pag'el abo tin bai paga tur kos. Sí, sigur ku sí. I nos ta honesto ku otro shon tur e tèstnan aki ta kosta plaka. Pero atrobe ta pa bo sa kiko bo tin i ya nan por bisa bo esaki ta e remede òf e tratamentu ku ta ideal pa bo. Sigur ku si. Manera mi pareha, mi kasá, so mi suegra yama puntra manera kiko nan lo cover p'e, nan a bisa su pasashi ku e hotel pero nada mas. Dus manera ku e kome keseinan no, e tin ku zòrg riba su zòrg pa su mes e ora. Ya e ta traha pero e ta pasa mas na kas ku e ta traha pasobra Mi mama bin di Hulanda pa yuda mi ku mi yunan, pero mi no por pidi hopi na di mi mama, pasobra mi mama mes un hende malu, e ta biahando ku un stoma na su bariga, dus ku e ta orina di su bariga, so e no por hasi hopi kos pa mi. I ki ta pasa? Mi ta pisa tambe, dus kada bia mi a uitval e no por pone mi sinta òf e no por yuda mi bon, e ta hala mi pia pa mi, mi man, kesenan. Pero e forsa ku mani pa wanta mi, esei ta mi kasá tene. Mi comprende paso ta nos dos so. Jurenska, awor aki rapidamente e number di telefon di bo y haci mi un favor, shonnan, haci mi un favor, nos ta hendenan drechi, hendenan nechi, hendenan cu tin compasion y mi sa cu hopi bes nos ta purba anto di yuda otro. Mi ta haci e e suplica akinan cu e telefon cu Jurenska ta bay duna ta pa hendenan serio cu kier yuda. E tiki mes ku bo yuda Dios ta wak bo. I bo no ta inana pa hunga hues, paso bo no tin titulo di hues pa husga yun hende. Jurenska no mester bo bai bis'é bai traha, Jurenska no mester bo bis'é le buska azv, tur e koni ta den proseso kaba sho no. Komprondé bon. Loke e ta pidiendo ta pa e bai urgente ora aki, paso ainda e proseso pa e bai Colombia, segun su neuroloog, su specialista, ta urgente pero e proseso ta tarda. E no por warda mas. E ke bai awor aki sho no. I e ta pidi tur hende pa yuda bo. E number di telefon, si bo ta kòrda for bo kabes Joranska, e kuenta di banko? No, e kuenta di banko si mi no ta kòrda. Pero nan por yama bo? Si, nan por whatsapp mi, pasobra mi tin whatsapp. 641 5510 ta mi app, so e riba nan ta yama mi. Si nan ke yama mi, nan ta yama riba 641 5355. E nan no por yama. Si. Y riba social media tambe, no? Aha, mi Facebook ta Kush Roja. E nan no por wak bo videonan y nan por contacto, inbox bo. Si, nan por manda mi message. Jurenska, mi ta, mi ta di curason ta reza pa bo haya ayuda bo bay y cu bo salud mehora. Mi tambe, pasobra. Bo haya sa kico bo tini, cu bo por sigui cu bo bida normal. Sigur cu si. Y cu bo por tin un salud cu, nos ta bisa, sin salud no tin nada, Jurenska. No, mani tin ora mi ta hasta cansa, mani. E ta hopi duro, pero. Mani, mi ke give up. No, no, no. No ta Sin give up. gaña, pero mi yiunan ta bisa mi, no mami, nos ta mester di mami. Esei ta algo hopi duro, no? Nos ta bai hasi e posibel awe Joranska ku tur hende ta bai yuda bo, oke? No ta give up. E numero di telefon atrobe si bo ta kòrda Joranska rapidamente. Seis kuater un sinku sinku dies ta di whatsapp i seis kuater un sinku tres sinku sinku ta di yama mi. Ok. Anto awe nos ta bai hasi un súplika na tur hende pa por fabor hasi un donashon. Si bo kier dunele un florin, kiko ku bo kier dune, Joranska no ta wòri. Importante ta pa e haya su salud, pasobra e ta hayando e seizures ki nan e atakanan hopi tras di otro. Su yunan, su tres yunan mester di djeshonan. E no por yuda su kondishon ku el a haya, e no sa kiko e tene, e no ta buskando e kondishonnan aki. Tur hende por bira malu. Esunnan ku husga hopi biaha, Dios ta husga abo bèk. Asina ta, ban yuda Jorenska, e loke e kier awor aki ta su salud. E proseso di AZV ta tumando hopi tempu, e no por warda mas. Si abo por yuda, hasi esaki di kurason, pasobra bo sa ku e dia di mañan Dios ta debolbe bo tur e yudansanan aki bèk. Jorenska, bo no ta give up. Manera ku mi a bisa bo un par di siman pasá, dis pa bosonan sa ku Jorenska ta riba nos schedule Tres siman largo caba, pero dor cu e ta bira malo, e ta zeg af cada rato. Esey ta diso boso sa cu no ta pa propaganda, e ta buscando fama, e ta buscando of atencion. E ta malo di berdad, shono. Y mi ta contento cu awe toch bo bo salud ta duna pa bo ta seca nos pa nos por Sigur yuda cu bo. si, si. Y Dios ta cu bo, balanta awe Jorenzo, mi ta bisa tur hende, balanta awe ta pasobra e tin proposito y metanan Sigur cu pa si. bo. Nos no ta pensa mes riba e palabra give up, paso Dios ta bon. I awe tur hende ta wak bo bon kurason i tur esnan ku tin bon kurason ta bai yuda bo Jorenska. Den nomber di Señor. Ok? Danki Xiomara. Pa ora aki Shona nos ta bai pa e bon konsehá. Ki rato nos ta bek bibi direkto for nos studionan prinsipal. Un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas, de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera Plana, el mundo en tu pantalla. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta back pa nos continua cu e siguiente parti di nos nos banda invita awe, Dreamland. Orguyosamente nos a haci introduccion y mi tin cu bisa pa prome biaha den nos mainta cu ami ta parti akinan di djewo nos tin un banda completamente di reggae, entonces esey ta hopi hopi nice pasobra e ta un genero di musica masha masha gusta mes aki na Aruba. Hopi hopi hende ta gusta reggae. Pa nos ta un placer di tin Jimmy hunto cu nos rato. Jimmy, bon dia. Sigur sigur pa nos ta un placer y yama bo danki pa asina ki bo por a acepta e invitacion pa ora cu ba nos a haya e contacto. Bo bisa bo mesora, bo sa Jimmy mi ta kere lo ta bon pa bo tin un dia den nos mainta live. Bo bisa mi On! Bo a sorprende mi mes, pasobra mi pensa ke ta bai asina lihé. No, nos ta purba hasi nos best papia ku tur hende wak si nos por, mester kada un tin nan ku e hasi. Klaro. Nos a logra tòg arma e band awe mainta i danki pa invitashon. Siguro. Kontami un tiki di Dreamland. Bon, Dreamland ta un band, mayoria ta, nos ta di akinan di Aruba, mayoria di bario manera bo bisa Paradera. Ya, mi a kuminsá, ami ta, eigenlijk ami ta e último ku a drenta e band. Abo ta e último? Sí, mi ta kere ku sí, segun mi, mi ta kòrda. Sí, sí. Mi no ke bisa esun mas yòn. Nos tin un par, nos tin un, no, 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 mi ta esun mas yòn, sí. Pero nos, nos ta bes ta train par di tempu kaba. Awor ki último tempu nos a traha un videoclip, nos a bira un tiki mas serio den, den pone kon nos, nos tin par di gig toká na kaminda. Dus e band ta bayendo bon. E band ta bayendo. Sí, ta bayendo Pakiko, bon. pakiko e genero reggae? Bon reggae, reggae ta un, mi ta kere e tin hopi, mane bo sa tin hopi fan, hopi hende gusta reggae. E ta ariba dje ta un, mi ta haña relaxing tambe. E ta pas ku nos isla, no? Nos ta biba riba un isla. Dus esei ta e, nos tin e laman, nos tin e sol, nos ta kere reggae Ta ta trese un vibe. E ta trese un bon vibe. Exacto. Y ke ken ta bo idolo den e mundo di reggae? Bo sa e grandinan. Bo sa, di bera bera, mi ta kere tur hende ta Bob Marley ta esun ku ta, mi ta kere tur hende ta riba Bob, mi ta kere si Bob Marley ta e band, e band mes den su mes, mi ta kere e su musiconan ta, su guitarista, su pianistanan, su drummer. E musica ku boso ta toka ta musica di boso mesun composicion of musica di? Si, nos tin nos cantante, e ta skibi e letranan mayoria, anto nos tin Mito tambe. E pianista e ta den e den arrange ke zijn. Dus es esei. Mayoria nos ta pasa riba e muziek, nos ta krea e kitari e parti di gitara, e parti di piano, e drum. Dus kada un di nos ta aporta anto nos ta krea algu. Boso tin un dia fiho ku boso ta train i na unda? No, bon, mayoria bia nos ta train riba djaweps, pero ya e ta kambia, no? Tin bia, depende kon kada un di nos por. So kada di nos atrobe nos tin nos mesun nos responsabilidatnan dus no tin ke moeilijk awendia mi sa tur kos ta hectic pero tòg nos ta purba traha tempu i ya mi ta gradisi kada un di nan i e famianan di nos tambe pasobra pa asepta nos pa tolera nos trainingnan kiko pasobra no ta fácil pasobra kada un por ta Nos tin nos yu, nos tin nos kasá, nos nos parehanan tur. Kada di nos ta duna espasio pa nos por Si bo no tin krea esei, nos ta bira muzik. moeilijk, ta bira moeilijk. Sí, klaro, klaro. Korekto, e apoyo mester ta ei. Apoyo ta ei. Aruba ta konosí, manera ku bo a bisa, nos tin, nos tin, nos un isla, tin lamá. Ora bo tende músika aki, boso forma, hopi biaha bo ta pensa riba aktividatnan kanti beach, kosnan asina aki, i m'a komprendé riba boso agenda, tin basta invitashon. Sí, nos tin un par di ku planeá, no ta Concreto ainda, pero e ta bai. Nos, nos a toca aña pasá den High Winds. High Winds, ok. Si, anto el a bai hopi bon aceptacion. E hende a gusta dus. E ta net e vibe no, el a click. Anto e hende a gusta. Nan a pidi nos atrobe. Bo wak e aña ban spera nos tin un par di ko mas na kaminda. Pero nos ta laga boso informa kualke kos nos ta Claro, tene claro. boso informa over di Si, esei. di awe ta entrada di awe Si, si. pa e rest di aña aki konta ku nos Ah. lo tin boso na un par di biaha mas Ah, aki danki, den danki den e pa programa. e invitashon biaha mas. Pasobra e ta e ta e ta un musika bunita, e no ta musika ku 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 konstantemente bo ta tende fásil un banda. Nos ta den hopi banda, nos ta tin salsa, Nos tin cosnan típico, nos tin diferente, hasta un caha di orgel nos ta pone tin ya. Dus e programa aki ta concentra pa asina aki duna apoyo na nos artistanan local. Y bo sa e unico dificil pa nos ta haña integrantenan pa toca pasobra nan tur ta, nan no ta biba tur ta biba di musica. Anto nan mester tin nan trabou y ora bo tin haña cooperacion di hefenan, doñonan di trabou, bo sa un liber of bo sa pidi un dia vakantie. Dus tur e cosnan ta hunga un rol pa asina ki nos por uni e gruponan aki. P'esei mes nos ta sumamente aprecia cu bosonan guys. Hopi hopi danki pa acepta e invitacion y di un manera hopi lihe pasobra mi el a bay mas lihe cu mi mes por a pensa. Di momento nos haci contact mi di Jimmy keu bo un dia nos por tin bos den e programa. E di no nos ta ey. Hopi hopi lihe. No danki danki invitacion bia mas. No nos ta nos ta purba atrobe un cos tambe cu mi kier agrega ta cu Mane bo ta wak nos ta full niun sampler, niun midi ke men tur koko bo ta skuchando ora aki ta kota live ke men. Mi sa ta moeilijk awendia pa bandanan por hasi esei. Nos ta purba di want'é asina ke men sin sample. Tin par di band na Aruba mas ku ta hasié. Pero ya esei. Ta tuma tempu tambe di kada un di nos no. Exactamente. Si. Sin mucho mas nos ta bai haña awo un cancion ku yama Ahora. Kiko esaki ta? Ki cancion ta nifica? No, pero no tin microfoon nos papia kuné awor aki. Sí, ahora e ta un letra ku el a manera explicami el a skibiel, e inspiracion ku el a haña ku e kumindamentu no, ahora. Ah, Ku kumindá, ok. anto el a traha un kantika kuné. Hopi bon, mi ta kere den e siguiente biaha nos ta bai haña un chèns di kombersá Sí, ta bon pa. kuné pa nos haña un tiki di su inspirashon. Mi ta gusta su estilo. Ayera mi a wak boso den ensayo akinan, mi di kuné, mañan Mi ke pa bo ta bo mes, anto e ta haciendo esaki hopi hopi nice. Great guys, un pabien na bosonan. Sin mucho mas televidente nos ta bay continua nos siguiente cancion, Ahora, presenta pa Dreamland. Ahora ta loke nan ta bisa ora ku nan topa ku Rastaman. Ahora ta loke nan ta grita ora ku nan topa ku e dreadlocks. Ahora ta loke nan ta bisa ora ku nan topa ku Rasta. Ahora ta loke nan ta grita ah ah i ah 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 yeah. Mi dreadnan ta krese tur dia dior nan yega tera, yega tera. Mi ta wori kiko nan ta bisa i un skudo ni bandera, bandera. Paso ta cha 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 ta guia e kaminda, e kaminda. Ta e kandela mi mester pa mi light up e ganja spliff. Boom! Ahora ta loke nan ta bisa ora ku nan topa ku Rastaman. Ahora ta loke nan ta grita ora ku nan topa ku e dreadlocks senorita. Ahora ta loke nan ta bisa ora ku nan topa ku Rasta. Ahora ta loke nan ta bisa ah ah i ah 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 yeah. Ah ah i ah ah i ah i ah i ah ah i ah ah i ah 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 yeah. Ah ah i ah ah i ah i ah i ah ah i ah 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 ah. Dreamland Band one more time life and direct. Mi dreadnan ta crece tur dia te ora nan yega tera, yega tera. Mi ta wari kico nan ta bisa y escudo ni bandera, bandera. Paso ta cha, cha, cha. Ta guia e caminda, e caminda. Ta e candela mi mester. Pa mi light up e ganja spliff, boom. Ahora ta loke nan ta bisa ora cu nan topa cu Rastaman. Ahora ta loke nan ta grita ora. Ora ku nan topa ku e dreadlocks, Ora, ta loke nan ta bisa. Ora ku nan topa ku rasta, Ora, ta loke nan ta grita. Yes, I Oh, maar net, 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 no. Oh, me la acabo de oh. Net me trae de saus. Eh, eh. Ahora, tremendo canción uh, presentada pa Dreamland. Nos ta bai un rato asina ki den un pausa comercial y ora nos ta back nos tin Glenn Penastan nos ta conversa cune riba e proyecto Aruba Bo Ta Bendiciona number ocho. Djis aki rato ora nos ta back. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastunan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Danki pa ta hunto ku nos den nos mainta. No lubida riba YouTube bo por wak kada un di nos edishonnan ku abo ta deseá na momento ku abo ta deseá. Bo ta dis type nos mainta e fecha nan ku abo kisas a pèrdè i bo por wak esaki den komunidat di bo kas òf unda ku bo ta, bo por sigui nos. Semper nos ta kontento ku abo tambe ta hunto ku nos den kada transmishon i awe manera bo son sa ta djabièrnè danki Dios i nos tin nos live band den kas manera tur djabièrnè nos tin artistanan grandi den kas ku nos i awe E genero di musica cu ta domina ta reggae shona hunto cu bo. Nos tin aki rato e Dreamland ta in the house cu nos. Pa ora aki experto den mata, manera cu weekend yega abo tin traha cu bo matanan, finally bo tin tempo pa dedica na nan, mescos cu mi, awel Rakim ta tur siman cu nos pa nos matanan, pa asina aki abo tambe por tin e tips, e consehonan di mas valioso pa cuida nos matanan. Bon bini na nos segmento di Nos Matanan. Mi nomber ta Rakim Samuel. Awe nos ta atrobe na Hofi Joy, unda mi kier eigenlijk demostra un tiki kiko nos ta haci ku e muchanan kinanan, unda ku Tur promé djasaber di luna ta nos ta nos lo nos ta den e hòfi aki nan unda ku e muchanan ta haña chèns di bin hunga pafó, nan por trese ko'i hunga, nan por hunga ku otro, pero tambe nos tin otro aktividatnan komo handvaardigheid, anto vooral rònt di e tema di mata tambe. Dus manera bosnan por wak kinan mi tin un par di Pòchi ku e muchanan mes a pinta, nan a trese blekinan di kas, nos mes tin e fèrfkinan i nan ta tuma nan tempu, nan ta ègt enjoy e momento aki unda ku nan por hasi algu úniko i mas ku klaru ora nan kaba ku e pòchinan aki nan ta hiba nan kas, dus despues ku nos planta e simianan i segun ku e mata ta krese nan ta tres'é bèk. Anto esaki ta kiko nos ta bai planta den e matanan. Dus tur promé djasaber di luna ta e djasaber ku mi ta tuma e tempu pa ègt dediká na nos muchanan akinan na bibliotek unda ku nos ta trese diferente simianan, sea nan ta trese di kas òf ku tin bia lugarnan tambe ta sponsor nos, dus tambe ku Ya, nos tin un variedat di simia, na mi bis'é asina, ku nos tin sufisiente pa hasi ku e muchanan. Esaki ta un invitashon na tur hende atrobe. Dia shete di mart atrobe nos ta bai tei. Bon, dus ku esaki mi kier a laga boso te otro biaha. Bunita edicion Nos Matanan, pa asina ki nos por siña un tiki mas aprecia nos matanan y naturalmente diferente di e tipnan cu bo ta haña pa bo tambe haci bo plantacion na cas. Manera cu nos a bisa, despues di e presentacion tremendo di Dreamland, nos ta bay tin Glenn Penastan tambe hunto cu nos. Hi Glenn, good morning, bon dia. Good morning, bon dia Ivan, bon dia Aruba completo, here we are. Hopi nice man, danki pa acepta e invitacion y manera bo sa si bo mira Glenn aki, pasobra tin e show na caminda cu ta Aruba ta bendiciona, un bunita show. E edishon numero ocho i kada edishon e ta bira mas grandi. Anto tur ora mi ta bisa Glenn, mi di Glenn, e ta birando asina grandi i a kaba na di ocho, kiko nos lo spera ora ku bo hasi bo di dos lustro? Ivan, bo ta puntra mi esei tur biaha and then I say to you, I don't know. Korekto. It's all in God's hands i E ta duna e vision, dus mi ta focus riba awo, cu ta mas grandi cu nunca. Exacto. Nos ta papia di grandi, di kico nos ta papiando? Diescinco artista. Diescinco artista. Diescinco artista, un solo anochi, y diesdos local y tres di afo. Dus nos ta focus hopi riba local e biaha aki. Y Proyecto Positivo cu tin ocho cantante cu a canta e cantica, nan tur ta bay canta tambe nan so e anochi ey. E Proyecto Positivo aki ta un bunita proyecto. Kisas bo por splica un tiki mas over di e proyecto. Kico eigenlijk ta e meta di e proyecto? Proyecto Positivo cu nos a cuminsa aña pasa, e prome tabata Buddy Love cu Ataniro. Nos ta acerca Artistanan, kantantenan ku normalmente no ta kanta gospel. So, un challenge pa nan, duna nan e oportunidat pa nan por ta parti di un proyekto asina, pero e kondishon tambe ta bo mester ta parti di e next Aruba bo ta bendishoná. Anto asina nos ta build it up, anto nos ta aserká diferente artistanan, pero artistanan konosí. Local, only local. Dus awor aki cu nos tin Michelangelo Koolman, Derwin Kemp, Freddy Rasta, Jeffrey Kelly, Sidney Simon, Michael Gense, Tattoo Quant, Jerino Bass. Tur tin nan banda, tur tin nan cos cu nan ta haciendo, pero no pa Dios. Y anochi ey nan tur ta bay canta pa Dios. Ey, bo sa, e ta asina interesante cu, ya, nos tur tin nos Creador, nos tur ta mira con cu bay bin, nos ta pidi su bendicion pa nos sigui dilanti den bida, den tur cos. Pero manera cu bo ta bisa, si bo genero no ta gospel, E no ta difícil, mi no ta haña difícil, un cantante bo ta simplemente bo lyrics ta bira diferente. Exactamente. Pero ora cu bo acerca nan. pa forma parti di esaki. Mi ta kere ku despues di añanan ku bo a bin ta hasiendo esaki kaba, nan konosé e e kiko ta e produkshon, dus e ta bira un tiki mas fásil pa bisa, ey mi kier ta den. Sí, mi ta haña hopi kaba ku a puntra si nan por ta den the next. Den e siguiente. Sí, den e siguiente. Dus nos ta plania kaba for the next production di Proyecto Positivo. Pasobra tambe, I would dare to say, Aruba ta bendiciona, ta one of the biggest gospel concert cu nos tin na Aruba. Y nos tin cu, nos ke bay mas grandi y mas grandi, danki na e pueblo cu ta sostene nos, you know, tur aña. Y I'm looking forward y nos ta casi, casi, casi so far. Un cosa hopi importante pa nos tene hopi cuenta cune e e meta tras di Aruba ta bendiciona. E meta principal for di e prome edicion te cu awo ta duna nos grandinan un oportunidad di bin y disfruta di un show. Exactamente y danki pa bo menciona esey because that's the foundation of Aruba ta bendiciona. Tur aña from day one doshen of doshen cincuenta hende di hendenan grandi, diferente cas grandi, si ta Maristella, si ta Ambiente Feliz, Cas di Machi, you name it. Nos ta acerca nan, nan ta bisa nos cuanto hende por bay, pasobra no tur por bay. No tur por bay. Nos no ta duna nan un limit. Si tur por bay, tur ta bay. Si nos haya ayuda of no ayuda, it doesn't matter, nan tur ta bin. Y nos ta duna nan algo come y algo bebe. E ta special pa nan. Y e rest di e ticketsnan cu nos por bende pa nos por cumpli cu nos gastonan. Cu nos gastonan. Boso a cuminsa prome den Casa di Cultura, mi ta cora, despues di uno, despues ta bin otro aña uno. But you been there from day one, no? Despues, ya. Por cierto, esaki ta un conversacion cu nos Oh my colega God. den Sleepless radio, nights. nos a conversa hopi riba e idea aki, anto el a cristalisa, mi ta sumamente contento di esaki. El a cuminsa un show, despues otro aña e siguiente show, despues e otro aña ta mas show, despues el a bira dos show tras di otro, mi ta Glenn, bo por dos show? Fantastico. Hende ta bay dos show completo. Y awor aki e Casa di Cultura ya pasando den su momentonan di transformacion, renobacion, a haci cu bo a sali for di Casa di Cultura y bo bay awor aki na Renaissance Convention cu ta un sala hopi mas grandi. Si, hopi mas grandi, hopi mas gasto, tur cos hopi mas. Aña pasa tabata e prome biaha, was a challenge. Y mi tin cu bisa, you know, God is good, cu el a bay super bon. Anto e aña aki, it's even going better. Basa mi ta asina contento con e pueblo a reacciona caba y nos tin cinco siman mas pa bay y nos ta casi sold out. Nos ta casi sold out. Serio, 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 casi sold out. I predict aki dos siman we going to declare. I would love to declare diesdos di maart sold out. Why diesdos di maart? It's my birthday. Wow, ya, oh, laga mi noté pa. Ah, mi tine Pero mi no pensa esei di bia. But that's, um, esei ta, e ta bayendo super bon. Um, e, e artistanan ta all excited, e cantantenan ta excited. Pasobra nan Ken, ken ta tur, bo artistanan nobo di e aña aki? Ah, esunnan nobo ta tur di Proyecto Positivo. Por ehempel, like I said, Michelangelo Koolman, Derwin Kemp. Ah, no, Derwin Kemp tabata den e promé. E promé. E promé, promé, promé. Jeffrey Kelly, promé biaha. Promé biaha. Freddy Rasta, promé biaha. Tatu Kwan, promé biaha. Sidney Simons, promé biaha. Michael Gense, tambe. Jerino Bass tabata cuatro aña pasa, something like that, you know. Pero Ghislaine Grant. Ghislaine Grant. Tambe promé biaha como. Por cierto, Ghislaine Grant lo ta otro siman den un programa special cu nos tin akinan en conexion cu Dia Internacional di Hende Muher. Un programa cu Xiomara ta bin ta preparando p'esey, anto Ghislaine ta un di e artistanan cu lo canta durante e show. Sí, tin un cantica bunita cu ta yama Danki y but she is so anointed. She is going to be one of the highlights, mi ta sigur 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 e anochi ey djesun di april. Y bo artistanan internacional ta esunnan di tradicion cu semper ta bini y pero bo tin un nobo cu ami no a tende nunca, mi conoce pero mi no a tende nunca ainda. Ok. Esey tabata si mi mag di bisa e storia lihe lihe. Mi tabata den un meeting cu mi musical director, Raoul Pierre. Anto Raoul Pierre a bisa mi, Irvin Jano, pa binti 27. Pasobra nos tabata yen kaba. E a bin ultimo. Anto den e meeting m'a puntra ken ta Irvin Jano, I did not know him. Bo comprende? Anto e kantika mi tabata konosé. Anto ora el a bisa mi, mi di, Kiko? Ta un amigo di bo? Yam'é. Nos no por warda te binti binti shete, let's do it now. Anto el a yam'é, nos a papia di biaha and we close the deal di biaha. Anto asina nos a haña Irvin Jano tambe ku ta bai ta ei ku Kòrda Semper Riba Dios. E kantika ei ta master. Irvin Jano hunto ku e otronan ku sa Irvin Jano ku Anjolie Klooster, Anjolie Klooster Willy tambe ta Rodriguez. masha masha gusta. Anjolie Klooster otro siman ta bai saka un kantika nobo. Otro siman. Ok. Dus anto e ta hopi gusta. Meskos ku nos amigo Willy Rodriguez. Willy Rodriguez. Of bo amigo, nos amigo. Sí, sí. Hopi nice. Un saludo p'e ku semper ta na Hulanda ya ta. Sí, sí. Dus I'm looking forward. Nos tin diesinco artista y pa pone tur cos den otro, bo sa, e ta algo cu bo tin cu, it's a challenge. Bo sa, pa unda bo ta pone ken, ken ta cuminsa, ken ta whatever, bo sa, tur esey ta bay ta. Aña pasá el a funciona hopi bon, Raul Piar cu su cu su cu su cu su musiconan profesional a a acompaña cada un di e participantenan aki. Sí, sí. Esey ta bay ta e caso e aña E caso trobe. Tur diesinco, Raul Piar cu su banda All Star Band, I said, pone put together special pa Aruba ta bendiciona. Y nan tur ta bay acompaña all the artists. Wow. Anto asina nos por tin un tiki mas control pasobra nos no por a hopi largo tampoco. Claro. Dus pa e hendenan grandi pa nan por yega mi ke bisa danki na Palm Tours ku ta yuda nos ku transport, Funari ku ta yuda nos ku transport pa e hendenan grandi. So it's a challenge. Nan ta haña algo kome si mi mak di bisa esaki am kortiko e hendenan grandi ku nos ta duna nan algo kome i algo bebe. Bo sa anto asina nos a haña un tiki ayuda nos a puntra e pueblo bo sa pa un tiki ayudo pero esei mi ta bai duna tur e informashon you know later on pa nos pa nan por yuda nos den e sentido pa bo sa Claro, un contribucion chikito djis pa duna nan algo pasobra ya e gasto manera ku bo a bisa bo ta bai den lugarnan mas grandi ta kosta mas tambe e plaka ta bira mas hopi. Yes. I prome bo kuminsá ku bo mes tabata traha e sandwich pa nan, no? Sí, mi mes traha e sandwich, trese pa nan, kumpra juice pa nan. Ora nan yega na Kas di Kultura duna nan algu kome, bebe prome ku nan drenta. Pasobra bo no mag di kome den Kas di Kultura. Dus ora nan yega, nos ta receive them, pone nan sinta, laga nan kome, pero nos mes tabata trahe. Pero nos no por hasi esei den Casa Cultura, den Renaissance. Ya. Algo hopi nice, nos tin net tempo pa nos hasi esaki tambe. Ta bo cancion cu nos amigo Xiomara tambe a forma parti di dje, pero tin un transformacion tambe ta biniendo completo di dje. Sí, completo. Por cierto, ayer si cu mi a lansa e cancion pa riba medionan. Sí, sí, sí. Pero bo ta bai tin un videoclip tambe na caminda. Sí. Mi tin cu mas a menciona Michael Odor, cu a produced it, haci algo full otro cune y actually e ta parti di Aruba ta bendiciona, but ora bo bin they will see what it does. Hopi great, hopi great. Well Glenn, abo ta un musician, no? Abo ta un musico. Bo sa, that's my life. Y kico tabata bo, bo You know, I started out as a drummer. Drummer. I started out as a drummer, bo por bisa mas o menos 60 years ago. Oh my God, I'm telling my age now. Sí, sí, pero m'a biba na Alemania. Alemania. You know, Alemania for 30 years. I lived in Germany for 30 years. Prome cu m'a bin bek, anto. Y bo ta domina ainda e idioma, no? Sí, sí, sí. Actually, Miho ku papiamento. Unfortunately. Sí. Besa? Pero it is like that. Wow. Besa? Dus, pero we gonna do a one on one thing pa mi por konta mi historia. Claro, claro. Y un dia mi ke wak bo na, a tin un drummer na, nos por presta. Yes, yes, yes. No, that, that was my main, my main instrument. Awe nos tin un, un grupo local nobo ku ta prome biaha nos a pone nan Hey, nice. in I the like spot, it. Dreamland, ta un Sí, grupo sí. local, ba drenta pa tende nan. Sí, hopi, hopi nice. I like it. Nice, very very nice. Nan ta groove hopi nice. Ke men e ora i mi bon sa mañana por ta pa binti binti shete nan por ta parti di Who knows? parti di boso We are open for everything. Thank you, hopi bon. Well Glenn, hopi nice e kombersá un rato ku bo atrobe pa asina ki nos tin un update di kon e plan ta pa un tremendo proyekto ku ta e proyekto grandi aki Aruba ta bendishoná. Dia diesun di aprel. Bo ta keda cordialmente invita pa esaki. Detayenan di esaki lo bo tende despues, tanto akinan na den e programa di Nos Mainta y promocionnan cu lo bay core aki a traves di Telearuba, na medionan comunicacion, radio ta camina den den prensa, medionan social tambe lo bo bay tende di dje. Dus e ta e ta algo hopi hopi nice cu bo ta haciendo. Danki Ivan, danki Telearuba y nos ta bendiciona, nos tin cu corda nos mes. Bo sa, tur dia kon bendishoná nos ta. Dios ta regalá nos tur dia un dia nobo. Exacto. You know, for us to just enjoy because bida ta kortico. Exacto. So let's just enjoy it. No pleita. Just receive and be grateful. And be grateful. Por cierto, eh, no se olvida mencioné, Eltian, Eltian eh, ya tambe ta den, den bo, den bo team. Sí, I didn't mention his name, no? Sí, sí, My sí. God, Aruba Hoy es sweetheart. un trao. Anto, awe, awe, he, he's all over the place, awe, no? Sí. Ah, sí. Posted all over. Pasobra, bo sa, e promotion ta bayando super great, anto awe actually ta Eltian Eltian, Eltian Day. Sí, today is Eltian Day. Maybe Super. that's why. Danki, Pero, Glenn. Danki tambe, Ivan, my evergreen friend. Thank you so much. You know, you are, you are part of this from day one. From day one. Masha, masha danki. Danki. Behind the scene. Yes. Amen. Nos ta bai den un break y nos ta back cu e produccion nobo di e grupo aki Dreamland cu su prome videoclip lanzando asina aki pa asina aki drenta e mercado pa nos por ser reconoci un tiki mas di nos talentonan local. Ora nos ta back nos tin mucho mas pa. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, canal 13. Great, nos ta back pa nos continua cu mucho mas. Awe ta dia di entertainment, awe ta dia cu nos artistanan local. Banda mi mi tin un broche aki, ki rato nos ta bay conversa cune. E ta bira, manera cu nos a conversa un rato pasa cu Jimmy, e ta esun cu ta scribiendo casi tur e cancionnan. Y esaki ta e momento pa nos bini cu e produccion cu awor aki ta un videoclip. Y nos ta bay combina e videoclip cu nan presentacion. Ban scucha y ban wak e tremendo cancion cu n'e momento aki ta nan hit promocional Mi a perde e titulo. Bless are you. Aha, bendiciona. Awor nos a papia di Aruba ta bendiciona. Berdad. Bless are we. Nos ta bay pa e produccion aki hunto cu Dreamland. Nos a tende nada aki den. Tremendo, tremendo. Konta Jomro. Ata nos ki. Kon e nomber ta? Mi ta Angelo Rasfaya. Angelo Rasfaya? Faya, kandela. Faya? Si, faya. Esei ta bo style? Si, Rasfaya kandela. Hopi bon. Si. Bo ta eigenlijk e artista ku ta karga e banda aki, bo ta esun ku ta hasi e e músika, bo ta esun ku ta skirbi. Kontami un tiki di bo. Wel, nos esunnan ku a wòrdu kriá ku e kuchara di reggae, e ital food, bo mester conscious music nos ta trese dilanti pa e hendenan, bo mester den un tempu kaótiko manera awendia, ku hopi hende ta manera den nan tur hende ta separá di otro, osea nos ta manera hendenan di tur bario nos ta uni, trese union. Osea e ta e ta un di un di e e ta un di e metanan di di den felis memoria Bob Marley, uni un pueblo. Sí no, anto wel nos muziek ta about di union no, nos mester a trese hende together, have a good time, anto sí Dreamland Band tin basta aña kaba, nos tuma un break un rato, nos ta bek full kandela on, varios integrante nobo. Anto e ta net e saus ku loke ta ta mester. Net awor aki nos a kabi toka boso kansion promoshonal ku boso tin, e kansion ku boso tin di Bless momento. You. Kon e inspirashon a drenta p'esei? Inspirashon a drenta ku ora bo wak bon, bo wak rònt di bo, e naturalesa ku nos tin, nos ta bless ta esun ku a krea tur e kosnan ei pa nos. Awendia osea nos tin lugar di biba, nos isla tur rond mundo, anto nos tur ta bless pa tei. Y ora dor esey boso a escoge pa graba e produccion aki. Por cierto, na unda boso a grab'e? Den unda cero nan a bisa awor? Nos a grab'e banda di Cobaloto y atras, bayendo. Yamanota por ahí. Atras aya, si, si, si. Anto esa ta great, ta great. Hopi bon mes. Esa ta un bon experience paso e guy ku graba nos tambe ta un professional, Samir, anto el a el a sali bon, el a sali bon. E ta klòp ku e kantika bo mester nos ta den creation no, bo wak bon den naturalesa nos ta anto. Tremendo. El a kai den bon ku e kantika. Hopi nice mes. Asina ta nos a kabi mira esei i pa boso gosa un tiki mas di esaki Nos a haña peticion, por cierto, bo sta hañando poco fanatica ta, ey, ken boso ta? Nan ta hañando sa hopi mas di boso. Y mi ta spera esey ta e idea tambe di e programa aki pa asina ki duna promocion na na e gruponan local. Si abo ta wak y bo tin un banda, laga nos sa, pa nos ta un placer di invita bo pa bo ta den e programa aki pa nos por Asina ki duna boso un tiki di push pa pa hende konosé bosnan i asina ki e bai dilanti ku e ambiente aki. Ban wak henter e produkshon aki nos ta bai duna bo un chèns pa bole wak e promo e produkshon aki riba video. Grabá den seronan aki na Aruba manera ku nos a kaba di skucha e naturalesa ta ta yama, e naturalesa ta pidi ayudo. Pa asina ki nos respet'é i sigui duna vitamina pa nos tin un dushi Pasobra bo mes sa, sin, sin palo di mata nos no tin rosea limpi. Exactamente. Hopi great. Tremendo. Ban wak, nos ta bendiciona. Ban wak e. tarde, la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Y nos ta back pa nos continua cu mucho mas. Awe manera cu nos anuncia nos tin un dia di entertainment, un dia di musica, un dia cu nos ta duna realce na nos nos produccionnan local y semper nos ta habri. Any musico cu tur cu bo tin produccion laga nos sa, pasobra si boso no laga nos sa tin bia nos ta wak nan riba nos rednan social, nos ta dal un call y yama ey what about mi a mira bo cu un produccion nobo nos kier invita bo bin, pero tin biaha adelanta, prome ke esey imagina bo nos tin poco artista den rey para pa asina ki haña un oportunidad y nos ta contento di esaki. Un di e otro cabayeronan cu mi tin hopi tempo su tras pa nos por hañ'é den e programa y recientemente el a cabi saca un produccion Un Ta Bal La Pena. Nos ta papiando aki di Sherby, Sherby Maria, con ta? Contento y guapo, danki pa acepta e invitacion pa bo ta den e programa hunto cu nos y awo cu bo ta sa un tiki mas kico nos ta haci. Danki, danki na bo, danki na bo pa acepta mi den bo cas. Anto pa mi por comparti un tiki cu bo, cu bo televidentesnan tambe. Bo sa, mi tin hopi tempo sin scucha bo, mi a bin topa bo riba un presentacion akinan, anto bisa bo sa, Sherby, mi tin gana di haña bo den e programa cu bo, bo otro amigonan cu tambe ta hendenan profesional den e mundo aki di musica, pero nos e papia un tiki di esey, pero laga nos papia un rato riba Un Ta Bal La Pena. De ke se trata? Un Ta Bal La Pena ta un cancion, e ta existente caba, un cancion di e genio Isaac Delgado, e salsero cubano. E cancion tin hopi aña atras el a publica e cancion. E cancion a bay, el a haña su tempo y awor aki nos ta trece bek un tiki mas moderno, pasobra e ta toca un tiki estilo timba salsa cubano, awor aki nos ta trece pura salsa, anto cu nos ta traduci totalmente na papiamento. E letranan aki ta mescos, e nificacion ta mescos, solamente e letranan ta na papiamento, anto nos ta trae pa nos comunidad den un bachi nobo, moderno. Bo sa, bo ta biahando hopi, eigenlijk, presentando e musica recien, bo tabata na Colombia tambe un par di tempo atras. Ora cu tin actividadnan di bolero, bo t'ey. Ta kico ta bo genero mes cu bo ta gusta? Bo ya, mi ta gusta canto en general. Mi a cuminsa, si tin un historia, mi a cuminsa, mi mama ta un hende cu ta gusta mariachi. Nos tabata scucha mariachi cu bolero na cas. Anto asina, asina m'a, m'a lanta cu e muziek di bolero, cu mariachi y ya, scucha, esey tabata e cos cu bo ta haci, scucha y purba canta y imita nan. Mi rumannan ta tin beat band, nan ta toca cosnan americano, rock. Kimen bo bo hòrta un tiki di tur e kosnan, anto bo bo ta bo ta lanta ku e ku e komo ta bisa antohá pa bo por bo ta hasi tur loke ta músika un tiki. Anto ya asina mi mi no tin un género vast. Mi ta gusta kanta salsa latino i mi ta gusta kanta seventies, sixties. Mi artistanan preferí ta difuntu Michael Jackson, mi ta gusta Juan Gabriel difuntu. Anto esei ta e generonan ku mi ta keda follow. Mi ta gusta rock. Pero esakinan ta generonan hopi nice, generonan ku mi ta kontento di tin hendenan manera bo ku ta tene esakinan bibo, mirando e kultura nobo, e generashon nobo awe no ta toka, bo ta tene nan bisa, ey mi ta gusta e bolero aki, òf mi ta gusta e ranchera aki. E genero ta poko poko ta bai ta dispersiendo si nos no para keto hasta awor aki tin hopi di e salseronan grandi ta dispidiendo ya nan birando edatnan grandi setenta ochenta aña ta yega un dia ku nos tin ku bai pero nos tin ku purba mantene e genero E hubentud ta e hubentud mi ta kere e hubentud tin ku kue e generonan ei konsentra un tiki mas riba nan e genero nobo ku tin awor aki bo nobo generonan ku ta ku ta devol ku ta sali di e generonan ei mes ku ta e reggaeton ku e e e tur e kosnan moderno aktualmente kuminsá nan nòmber kon nan ta yama tur e generonan ei mes pero nan ta kohendo mundu nan ta kohendo foral den mundu digital nan ta subiendo plasa masha lihe mes pasobra ku e ta fásil awor pa bo por presentá algu pone riba social media i tur hende ta mir'é den un be pero e e ègt e genero di salsa ritmo bo sa melodia letra Mi no ku esun moderno no tin letra, nan tin hopi letra, pero nan ta keda den e e tipo di genero ei, anto e generonan ku nos generashon a kustumá kuné ku ta salsa, merengue, e ta bayendo atras poko poko. Anke tin artistanan ku ta purba mantené, un Marc Anthony, artistanan moderno, pero ta e kren ei ta hopi chikitu. Anto mi ta haña ku e por ta e genero nobo por durf un tiki mas i drenta den dje. Mi ta haña kinan na Aruba bo ta haña manera un cantante na manera keme mi brother Niro el a graba un par di salsa cu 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 Robert cu mi ta haña super pasobra nan ta cambia genero y nan ta purba otro generonan pa mustra cu nan por nan tin e talento pa haci mas cos. Sin mucho mas, laga nos ban awor aki presenta e produccion aki riba un videoclip Un Ta Bal A Pena, presenta pa Sherby Maria. Vale la pena seguir blota esconde chispa bo caricia riscando mi alma cuta blo bashi sin un dirección nada no ta pa semper Ta vale la pena no Calla mi alma de mi soledad Un ta vale la pena no Busca recuerdo con ta volve más Un ta vale la pena olvida mi corazón Está sufriendo Taba la pena reviva historia, soño nan cuaba y cubiento. Mi mente perdí, mi ta confundí, tipo sentimento pa mí. Nada, no tapa siempre. Daba la pena no, gana mi mes de mi soledad. Puntaba la pena no, busca recuerdo conta volve más. Puntaba la pena no, corta nada cutana dolor. Puntaba la pena no, llora e hola cuaba y cubo amor. Qué dolor cuta gañami y pone mi a la terraz. Y mi no que mi no por ni mester, seguimos sombra. La pena no, calla mi mes de mi soledad. Daba la pena seguir guardado, ya con mi saco amor no está de verdad. Daba la pena no, calla mi mes de mi soledad. Sigui soña cubo amor y bonote, daba la pena, daba la pena no, calla mi mes de mi soledad. Daba la pena calla mi alma y mi pobre corazón. Daba la pena no, calla mi mes de mi soledad. Pero esa está mi triste realidad. A mí guardando arriba voy y bono sani kumite. ¿Dónde está María? No ta bal la pena pa sigui gaña mi alma. Wel disidí loke bo ke, wak si e ta bal la pena, bale la pena pa sigui gaña mi alma. Pa sigui gaña mi alma. Ay Maria. Pa sigui gaña mi alma. Pa sigui gaña mi alma. E dolor ku mi tin paden. Pa sigui gaña mi alma. Soño di nos dos a kaba mashate. Pa sigui gaña mi alma. Un ta bal la pena sigui na bo lado. Pa sigui gaña mi alma. Si no tin amor. Ultimo produccion Sherby Maria den cas hunto cu nos un ta bal a pena su produccion salsa manera cu el a conta nos un produccion existente canta awor aki den idioma papiamento mirando ta dificil awendia pa bo haci produccionnan tambe di video anke sin video bo no nada mas awendia no si bo mester tin un videoclip pa carga bo cancion. Si el a bira un costumber cu bo mester tin un videoclip pa bo carguele Sin video, ya, cu video mes nan ta draai bo dis un rato laga bo bay. Sin video e ta bira un tiki mas dificil. Anto den e geval aki video, eigenlijk nos a bin cu e estilo nobo di esaki. Despues di a programa un par di sesion cu video cu no a resulta door di horario, door di, bo sa, ta tin fallecimento tambe di mi mayor cu tur cos mester a para un rato. Anto ya, e ora ei tur e datanan ta kambia. Ke men, e ora ei nos a bin ku un sistema un tiki mas simpel, anto ku tòg mi ta kere ku tòg ta hasi un impakto diferente. Hopi bon. Bo tin awor aki formando parti tambe di kuatro persona, abo ku otro amigonan mas ku mi konosé nan tambe. Bo yama nan, òf e grupo huntu ta yama nan Notas de Amor. Boso ta tokando den varios lugar, boso ta dan invitacion pa bai otro parti tambe toca na sin boso ta bai yendo Corsou ora aki tambe cu e grupo aki. Si, wak, Notas di Amor ta un grupo cu a lanta for di 2004, 2005. Ta un grupo cu nos ta haci, e ta consisti di cuater di persona, cual ta ami persona, Juan Tromp, Remy Flanegin y tambe Fio Wester. Ku nos ta ta un grupo ku ta toka kosnan, nos ta toka na kasnan di hende grandi, nos ta toka na hospital, ora hendenan hasi ochenta bai ariba, na kasnan di hendenan ku Alzheimer, tur ta gratis. Nos no ta kobra pa niun prestashon. Nos ta hasi kos pa penshonadonan. Ke men tur nos prestashonnan ta on the house. Bo tin ku yama nos trempan, nos ta plane, anto nos ta toka pa bo dos, tres, kuater ora largu, depende e presentashon òf kiko bo tin. Nos ta toka kansionnan manera bo mes por a skucha kosnan mas tantu na papiamentu, boleronan na spañó, nos ta bai bèk den tempu. Anto ya, nos tin por lo ménos un diesinco, dieseis aña ta hasié. Eksakto. Muy pronto nos lo tin nan akinan tambe den studio, kaminda nos por tende un tiki mas di serka, nos por ser konosí ku e grupo aki, Notas de Amor. Un ta bal la pena un produccion cu nan por haya awor aki riba YouTube? Sí, e ta bai, e ta bai ta riba tur e medionan di comunicacion, media, sí. Riba den tur media, ya. Correcto. Social media. E ta un medio di comunicacion. Sí. Sherby, Sherby Maria esaki nos den cas. Sherby tabata e open act pa diferente di artistanan grandi internacionalmente. Nos a papia un rato atras, mientras tanto cu e videoclip tabata pasando. Con e contacto ey bay papia pa Bon, canta pa Marc Anthony? Si asina cu tempo cu mi a firma cu Codisco na 2000, 99, 2000, bo ta bayendo na tur e, nan ta, Codisco mes ta hiba bo, bo tin un forma orkesta, bo ta, mi a toca na Spaña, mi a habri pa Marc Anthony, mi a habri pa Tito Nieves, Como open act pa nan. Anto bo ta conoce nan como artista, osea bo ta sinta den camera cu nan, bo ta biaha hunto cu nan, tende nan historianan. Si, e ta e ta un un mundo diferente. Si, si, e ta hopi leuk, ta hopi leuk. Bo ta sinti cu Aruba ta hopi chikito? Aruba ta chikito, pero tur cos ta depende kico abo mes ke haci como persona. Tur cos cu bo, si bo ke dedica na bida di artista, si bo por haci e bon, ya, Aruba ta chikito pa bo, pero ya, ama kies pa otro, ke men, p'esei mi ta akinan. Hopi bon, hopi nice mes. Sherby, kontent di wak bo, kontent di kombersá un rato ku bo i sa un poko di bo atrobe. Bo tin. Éksitonan grandi riba bo nòmber. Mi ta kòrda, mi ta, di ora ku nos ta kombersando, ta tin un kanshon ku ainda no ta bin bèk den mi mente ku bo a dal duru kuné. Traicionera. Traicionera, ta riba YouTube. Traicionera, bèrdat. Si. Hopi, hopi nice. Hopi nice. Tur kos bon i pronto nos ta wak bo bèk akinan den e programa. Kaminda nos ta wak huntu ku Notas de Amor, otro kuatro integrante lokal ku ta hasiendo Manera tocando pa nos grandinan, pensionadonan, dunando dunando bek bo talento na nos hendenan cu haci esnan hopi pa nos. Danki un bia mas na bo Ivan, danki na tur bo televidentesnan cu aceptamo un bia mas den bo cas. Fantastico. Keda pendiente di dje, muy pronto nos lo tine bek hunto cu nos. Bo por sigui gusta e busca e cancion aki riba nos rednan social, un ta bal a pena. Sherby Maria himself interpretando e tremendo salsa aki pa comparti hunto cu bo. Despues di e pausa nos ta back. Dreamland ta e siguiente presentacion di nan den studio aki nos mainta. Pa awe esaki tabata tur, kuida e kurpa, kuida e mente i kuida e pensamentunan. Tambai clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Konektá ku nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube i bisa nos kiko bo ta gusta i kiko abo kier wak. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta back pa nos continua cu mucho mas. Awe ta un dia dushi, un dia cu nos ta bay dedica na bosonan. Masha masha danki pa escoge nos mainta y sigui papia di nos, pasobra nos ta contento di por haci esaki pa boso. Nos tin den cas Dreamland. Nos ta den e genero di reggae. Despues di conversa cu Sherby Maria, laga nos ban wak e tremendo presentacion di e siguiente cancion aki. Reggae Music! Reggae music, conscious music, Selassie way, that's the way we do it. I and I music, we'll rise together. The truth be our guide every day and every night. Reggae music, conscious music, Selassie way, that's the way we do it. I and I music, we rise together. The truth be our guide every day and every night. We face face of oppression, we will never fall. With consciousness music, we answer the call. The mountains so high to the river so wide. Jah will provide, there's no need to hide. Reggae music, conscious music. Selassie I way, that's the way we do it. I and I music, we rise together. The truth be our guide every day and every night. Reggae music, conscious music. Selassie I way, that's the way we do it. I and I music, we rise together. The truth be our guide every day and every night. Together we stand, no retreat, no defeat. With consciousness, music, one heart, one beat. Selassie the king, fire upon Babylon. Like Sodom and Gomorrah, we go burn them down. Reggae music, conscious music. Selassie I way, that's the way we do it. I and I music, we rise together. The truth be our guide every day and every night. Reggae music, conscious music. Selassie I way, that's the way we do it. I and I music, we rise together. The truth be our guide every day and every night. Reggae music, conscious music. Selassie I way, that's the way we do it. I and I music, we rise together. The truth be our guide every day and every night. The reggae music, conscious music. Selassie I way, that's the way we do it. I and I music, we rise together. The truth be our guide every day and every night. Selassie I way, we on the road. With Jah by your side to lighten the load. Send to firm and the truth is a promise we keep. Roots rock reggae music, one heart, one beat. Reggae music, conscious music. Selassie I way, that's the way we do it. I and I music, we rise together. The truth be our guide every day and every night. Reggae music, conscious music. Selassie I way, that's the way we do it. I and I music, we rise together. Every day and every night. Dreamland Band one more time, live from Iraq 2026. Don't you play with matchsticks. The year of the fire horse. Wow! Wow, mucha! Ah, Ah, we bo sí. dushi. Mi ke sa mi ta rek un ora mas. Eh, nos mag un ora. Ja, ban dale un ora mas, ban ku un ora mas. Hopi, hopi zuiver mes. Great, nos ta yanda hopi bon. Sa ki mi ta gosa ora di pone un shot. Nos ke haña kantante den shot. Anto ki ora e shot ta klap e bai on e lo sak bai abou. Mas e vibe di reggae, Oh, we tin ku vibe ku reggae. Pero atrobe hopi dushi mes. Nos nos riba nos plataforma social, by the way, nos Gilson, danki pa na Anaís, mi tambe a pone un short asina aki di nan ku mi a graba ora nan ta perform. Hopi reakshon shona, awe mainta mi no a expect asina hopi reakshon, pero bosonan ta Ey, awesome, paso hendenan ta reaccionando masha, masha. Great. Ey, nan ta, hende ta echt gusta. Mi ta kere cu tur djobianan tin cu ta den studio. In-house band. Ey, nos tin hamber. Nos tin hamber? Sí. Awel, prepara bo. So, Jeffrey ta den cushina, si ta Jeffrey den cushina con un sabroso, suculento, facil y rapido. Ban pa Jeffrey. I bum bum bum, nos ta e trobe, nos ta e trobe. Awe mi tin un un receta pa boso, no? Uy, masha dushi mes. Awe nos ta bay purba un carrot cake, net pa bo dal cu bo koffie, cu bo amiganan, sinta asina aki na bo cas, pero un carrot cake traha ariba stof. Traha riba stof, sí. Nada di hinká den fòrnu, traha riba stof. Oké? Reseta. Reseta ta un wòrtel raspá, dos webo, dos kuchara di suku, kon ku su, bo por hasi ku suku blanku tambe i suku bruin. Vanilla extract, un kòpi lechi líkido, meskla nan huntu i despues agregá, bo ta agregá e hariña i e baking powder. Anto nos ta tira manteka, nos tira un tiki di olive oil. Ta bisa bo ku ta bin monster. Sin mas, laga nos kuminsá di biaha. Ok, nos saka e baki. Asina aki nan, nos ta kohe whipped cream. Juist. Netjes zo. Nos ta kibra webonan. Eén ei, twee ei. Kòrda, kòrda bon, usa, usa web'i galiña, no? Usa, usa web'i galiña pasobra e web'i galiña tin mas forsa. Ok, bo tene asina akinan. Bo ta tira e suku, bum. Anto bo ta kuminsá drei. Oke, bo ta kuminsá drei. Esaki bo no ni mashin bo tin mester. Anto bo ta bo ta yama Carla, Xiomara, bin bin pa nos bebe kòfi òf te. Algun ta bisa bo, no, mi ta bebe kòfi, mi ke bebe te. Pero ya ke hasi. Alright, awor nos ta tira nos vanilla. E ta duna e smak. Wow. Despues ku bo kabi ya bo tin e webu tur tur bira kaba, bo ta kohe e lechi. E lechi manera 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 mi bisa bo ta un kòp, bo por usa e lechinan normal, ok. E bòl e mèknan, un, dos, tres, kuater. Un kop. Juist. Bo ta bati atrobe. Bati, bati, bai. Laga e zona bum, bum, bum. Ok. Nos ta kohe nos carrot, tira den dje, carrot raspa. Netjes. Ah, y ela kumsa e koló gau. Anto ni kushina nos a kushina. Awor nos ta tira nos hariña, anto suabe. Tir'é suabe i drei suabe. Alright. Awor ki mi sa kaba tin hende ta bisa, hendenan ku ta, ami ta traha doi bolo, ki mishi nan traha? E koi riba stof, waro waro bo ta wak muhé. Alright. Sa drei asina nan, wak. I ela kumsa mara kaba, anto Ki bo ta tira ultimo? Baking powder. Boom. Netjes. Ta sende bo stof. Alright. Nos ta tira un tiki di olive oil. Netjes asina kinan. Klaar ta. Ok, nos ta koe e oil tambe kinanan. Tira aki riba. Nos ta koe un spray pen. Spray rond. Ok, ta bota drei. Netjes asina. Ta bota laga e kusa kenta. Kandela mester abou. No pone kandela haltu. Bo tin ki kushiná den manera un meskos ku ta pa ta pa bo kasá bo ta hasié, ya, ku amor, ok. Te ora bo ta pone. Nechi asina. Ok, ta drei laga e koi tur tur banda, pone ki bandanan. Ta e parti mas importante. Manera ke ta kushinando kaba, bo ta kohe bo ta tap'é. Anto aki sinku minüt bo ta bolbe bèk p'e. Ya ok, sinku minüt a pasa, wak aki. Necho, nos ta bai bòlter e. Necho asina aki den. Netjes. Eso. Nos ta tap'é. Agora laga e kandela abou, ya. Laga e kandela abou, saka den dos minüt i e ta kla kaba. Dus, djis pa boso wak kon fásil, djis usa boso imaginashon, hopi kos por pasa. Hopi kos por pasa, kere mi. I ami ta un hende ku tin bia mi meta spanta mi mi. Ta ora di a kai bisa mi koe. Ok. Ok, na kiko nos ta hasi? Nos ta bai bolter. Ok. Tadaa! Aki kisho. Nos ta kere ta wega. Nos ta paga e stof. No ta wega. No ta wega. Ora bo naturalmente parti abou semper ta bin un tiki mas skur, no? Pero, uf, no ta wega. Normalmente mi lo lag'é fria un rato, bo sa? Pero mi ta asina ansioso pa mustra boso. Ok. Ui, papá. Wak aki. Wak aki. Anto imagina bo si bo lag'é fria. Netjes. Wak aki shon. Bo ta kere ta wega? No ta wega, ruman. Bo ta pone den bo tayo. Bo amiganan ta bin sinta bebe kofi ku bo. Dal bo kofi i kome bo. Sorry, mi tin ku burbe. Masha dushi mes. Tok suave. Tok suave. Personan, ya boso sa. Carrot cake, pero traha ariba stof. Te otro, te otro bia. Bum, bum, bum! Boom boom boom! Danki Jeffrey cu su plato di awe. Xiomara, nos tin cu despedi. Ay, mi ke bai no. Nan por keda? Nos por rega show un ora mas? Nan por keda. Pero nos ke gradici cada un di nan cu a tuma awe mainta liber. Hopi di nan bo sa, nan tin otro trabao, nan tin otro cu e haci. Pero nos ta asina contento cu awe nan a bin nos mainta, nan a basha muziek pa nos shownan. Anto by the way, E mi ta imaginá ku awor aki por ta un djis aki bo por menshoná otro nan por kontakto pasobra e petishon riba social media pa e gainan aki ta haltu brother. Nan ta Exactamente. highly request. Por cierto, e fin di siman ki mi sa ta awe nochi? Mañan, mañan. Mañan. Mañan nochi nan ta tocando den Chaos Café, bo ta keda cordialmente invitá. Mañan? Nan ta duna nan presentacion einan, bo por haña mas informacion einan. Nos ta contento di tin nan hunto cu nos. Pa nos ta un placer. E number di telefon rapidamente. E number di telefon? 569-2298. Yama nan awo. 569. 569-2298. 569-2208. 98. De brua. No worry, tin forma pa yega serka nan sigur. Xiomara hopi danki. Feliz mainta pa tur hende. Bon weekend. Bon weekend y atrobe hopi bendicion pa cada un di boso. Cu Dios duna nos bien salud djaluna nos ta bek. Djaluna nos ta bek cu otro edicion y nos ta laga bosnan cu e tremendo cancion ki Hooiberg presenta pa Dreamland. Adelante! Baha nos ta baha, trapi di Hooiberg, Hooiberg. Baha nos ta baha, trapi di Hooiberg, Hooiberg. Subi nos ta subi, trapi di Hooiberg, Hooiberg. Baha nos ta baha, trapi di Hooiberg. Grandi, chikito, gordo y flaco, subi e seru y bai na halto, pisotea e trapi, min sa cuando tini, pero no spanta, laga dishi, mira wara wara, hende ta corre pa veld di bala, haci mane turista disfruta di e bista, tuma curashi un dia, subi e sero, si e sero den memey di nos isla, baha nos ta baha, trapi di Hooiberg, Hooiberg, baha nos ta baha. Trapi di Hooiberg, Hooiberg. Subi nos ta subi, trapi di Hooiberg, Hooiberg. Baha nos ta baha, trapi di. di Hooiberg. Y si bo ta cansa, sinta abou un rato, oh, oh, anto descansa. Y tira bista riba hopi bario, si bo tin gan di sinta, para mira y aprecia, esta un tremendo bista. Bo lo tin riba nos isla, baha nos ta baha, trapi di Hooiberg, Hooiberg. Baha nos ta baha, trapi di Hooiberg, Hooiberg. Subi nos ta subi, trapi di Hooiberg, Hooiberg. Baha nos ta baha, trapi di Hooiberg. Ora awa yobe, nos luga ta berde, dam nan yen di awa, tur caminda yerbe. Pichi den cadushi, dushi na musushi, tene mi man pa nos baha e trapi. Y ora bo ta bahando, ki beyesa bo ta mirando, e ta casi pone bo lubida. Bo cansa bo ta, hey, asina ta. Baha nos ta baha, trapi di Hooiberg, Hooiberg. Baha nos ta baha, trapi di Hooiberg, Hooiberg. Subi nos ta subi, trapi di Hooiberg, Hooiberg. Baha nos ta baha, trapi di Hooiberg. Baha nos ta baha, subi nos ta subi. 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 Baha nos ta baha. Baha nos ta baha. Rastafari. Jim Lamban, one more time, live and direct.